Insung Maicham, September tarik 18. A thupi: Pathian ah kinêm in. Changtel: Sam 42 chang 5. Aw ka hinna, bang a tia bawk zing la hem? Bang ding ah ka sung ah um thiam theilo la hem? Pathian ah kinêm in, ei panpina leh ka Pathian chu pâkcha kit ding ka hi ngal a. Beidong hi Setan matchâk poimaw tak ahi. Kinepna neilo in i hinnau hial hile chan khawlaw leu hin, ti hi Setan doi pen ahi. Kuale kinepna a nei tâk lo chun sual in nasa zaw diak in a soisa sek hi. I hinkhua ah haksatna leh buaina midang in ei hiatpi bêk lo, ei hiatpiu le a um sek hi. Haksatna i tuakteu hin kinepna ding nei talo gual in ei siam sek châng a um sek hi. Sam ziaktu hinle haksatna a tuak lai in Pathian chu a ko sek a, ahinla, a doi hun ah Pathian lawthona chu a mu ziang pua. Midangte chun a musit ua, a nuisan sek uh ahi. A hinna chu a chau ma ma a, a malam hunte chu a thim ma ma gual in a he sek hi. Zia gual haksatna guam ah a um zing lai chun, ama leh ama a kitil hat sek a, chau ah kuan zing ziang lo in Pathian ah kinêm dingin a kitil hat hi. Pathian chu ei u â ding ah a pha ding pen in vai ei hawmpiak sek a, a lopina puandaw ahi theina dingin, ama ah kinêmte chu a kinepnau a lawtinsak sek hi. Tu hun ah hin, hisêl lo ziakte, khawsak haksat ziakte, nupa leh sungkuan lak ah sual nasep ziakte, lampi diklo i la hawkhâk tâk ziakte ah kinepna chau ma ma, beidong hial le i um thei ding i hiu. I kikoiniam zing ua chun Setan in ei zo ding ahi. Midangte'n ei panpi lo mai thei. Khawvel ah hin i kinepnau lawtinsak thei hi bangma a um tak tak pua. Limna leh kipâkna kim hi khawvel in ei pe ngai puai. Ziaziakchun, hangsan tak leh dawthei tak in Pathian ah kinêm zing hitiu. Ama ah damna ziakin ama chu pâk ding i hiu.